Manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Miyabe-abe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilatan na niting programang King Lagyo ng Jesus. May pabengi po kaya kayong kakaluguran ming avid viewers and listeners ng healing program, Aking Lagyo ng Jesus. Misan tapa po nga duwan ng grasyang pakayap ng Diyos sa kikatamong sukat panaligan. Ako po ing talasuyo yung mitmong tulang makipagkwentuhan kaya kayo. Ing kaya kong ka-KLNJ, Brother Jeffrey M. Gomez po. Maya pa, bengi po kaya kayong kakwentuhan may balang Bernis ning alas 7:30 ning kabengyan. Abi-abi tamo pong manalangin ban ing Diyos may sana pang papagbanalan ng kaya katamong kwentuhan. Ban mi pagkaluban ng tamo pong grasyang pakayap at munyating malagwang kapaldanan karing miyaliwa tamong panamdamang sakit, physical man iti, emotional, psychological o spiritual. Malugod yung Diyos at mapamakalulu, kaya lang imposible manatili tamo po sanang magtiwala kayo. Bata mong mipala at syempre tamo rin po kakalingwan ing ipasyag tamo yung kapasalamatan. Ini po yamong Ronnie Dicaw, ing kura para koning parokya ng San Matias Apostol, San Matias Santo Tomas Pampanga, ting kakaluguran yung manalangin para king kapaldanan da ring masakit. Kumusta po among? Mayap. Belated. Dakal na pa yata ang makalinya, Brother Jeff. Wow. Yan. Kumusta ka? Oo, may binigla na ako last Friday. Yun yung kayari na ning KLNJ kanta na banggit ita pa rin last na Uling kailangan niya mag-quarantine bayo lalong king magbalik yung seminaryo. Maya pa bengi ba Brother Renz? Seminar and Renz. Daki nakapamuning programa. Uling pagpagalan meaning script para kaniting kabengyan. Opo, bigla sumingit siya. Wala mo Ma'am Ernie Jane, di ba? Last week, di ba? May surprise tayo. Wapen? Wow. Talagang kaya. Full of surprises si Ma'am Jane. May nga rin nganyang July 28, di ba niya mo nganyang minayon, di ba? Surprise hour. Yak, sakto. Surprise. Ating kung pagmisang may taking Good Shepherd, dining may itong parishioner, kaya niya may burot, may kutkut. Makasakyan na akong kotse, kaya ba't magtaka ako ba? Maka-handbrake naman yung sakyan na ako, mamandar, bala mumurong niya ako. Ba't talagang penamdaman kayo, wali makasakyan kong kotse talagang. Ba't lapitan na ako sa among mama yun na, no? Kantak pa mo balong mama yun pala. Niyang muna bala ako sana, malilyari. Ba't bala mo gagaloy ng sakyan na ako. Mamandar ne, pero paniniman, may naman siyempre kimot. Dengal waya tami, ang aliw lang aman man daw. Actually, aranasan ko nita mo kanyang itang makasakay ko rin pauli ko balik kanyang 2019 kanyang kening porak kita kanyang season. Mo talaga makapauli na balik ka bero tot bala ako nagwagwigil na ding gulong. Ako man papunta ako Angeles mo uling ganito. Papas na din kay ding wires na rin kay ding kuryente. Linwal ko king pita mo naman yung pinambala ko sana. Ding gulong ko malambo law. May flat law na. Pero itang oras ay ita, at ko po kay enrollment duty mo po kasi kindab sa Santo Tomas. At kabira-bira, niyang susulat ko At kabira among, biglang ginanyo, balak na hindi, literal, pinaspas siya. Kaya sabi ko rin kaya abe ko among, alisan ko kasi yun na ako rin niyang aldong ito. Mama yun na ako. Labis sa maniwala. Bala ko, lilindol lang mo. dakal ka rin Kapampangan. Makanting amanong gagamitan da. Lilindol lang. Tagaloging lindol. Mama yun ako kasi. Mama yun. Sabi ko Bingarela, mama yun, ayun Kapampangan. Di ba yan mo. Kaya kay Bandanita, kalwalmi, at masikan niya. Literal na masikan niya. Saka malambaya mo rin. 20 seconds, but kulang-kulang yung siguro pilan segundo mo rin tanay mo. Ganang kanta na lahat yabe kayong pangadi Brother Jeff Denning may nga epekton kaning masika na ayun sana ipayabot ka rin yung grasya ng apong Ginoo. Happy birthday mo. Thank you. Ang makabaya pa niya mo. Wow, ito.
Excuse me. Ngayon po pakiramdaman yung feedback. Ang pong insights ng Ma'am Merly Jane Dumasikat, Menibat King Las Vegas, Nevada, USA. O ini po yung kayang feedback para king 8th episode ng KLNJ Season 8. 8888. Mila 88. Ketang mila ba sa Viernes. 8th episode of the 8th season. On Friday, another beautiful and expertly written testimonial letter was shared to all of us. Brother Charles Eugene Quiazon, the program director of DWBL 91.9 Bright FM, the Archdiocesan radio station of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, wrote the testimonial letter, and I must admit that this put a little pressure on me because I already know how competent and smart he is without having met him. And true enough, just reading the title of his narrative already caught my interest. O ba't tatangis ka? Why are you weeping? A question Jesus asked to Mary Magdalene when he saw her. Woman, why are you crying? Thinking he was the gardener, she said, Sir, if you have carried him away, tell me where you have put him, and I will get him. From John chapter 20, verse 15, which was the gospel last Friday, where Brother Charles got his inspiration for his testimonial letter. There are many reasons why we wept, as noted by Brother Charles. For Mary Magdalene, she was crying because she thought someone took Jesus from the tomb. Hers were tears of grief, while others have tears of joy. On this narrative, Brother Charles asked, "No karinya mo kaniting sulat mayakit ing pamanangis." There were 2 points he gave emphasis with on his testimonial letter. First, remembering the 19 fruitful years of Among Roni in the healing ministry, and second, King Lagyo ng Jesus, KLNJ, a second anniversary, as Among Roni has carried out the Lord's will in the healing ministry over the years. According to Brother Charles, many individuals have approached him in tears and wailing, asking him for healing miracles through his prayers and healing blessings. Even though Brother Charles has lost track of the specifics of how he and Among Roni first connected, he never once approached Among Roni in tears. The experiences he had with Among Roni, though, were all very distinct. When Among Roni first appeared as a guest on the youth radio program with the theme, Kayanakan Masikanan, during the youth year, Brother Charles first learned of him. Second, when Brother Charles was graciously greeted by Among Roni, when Brother Charles attended the veneration of Saint Camilo de Lelis relic at the Metropolitan Cathedral in San Fernando, Pampanga. Third, Brother Charles remembered Among Roni celebrating the Mass at El Señor Salvador Parish in Candaba, Pampanga, when Brother Charles was there for a few months and assisted Among Francis Malyari, the current parish priest. After those encounters, Brother Charles and Among Roni unexpectedly worked during the height of the pandemic, where Brother Charles would invite Among Roni to celebrate the Mass over the radio, and their effort to successfully launch the healing program of the Archdiocese radio station, King Lagyo ng Jesus, which celebrated its second anniversary last Sunday, July 24. Their paths crossed again when Among Roni gave a funeral blessing to the sister of Brother Charles' grandmother. Once Brother Charles sought Among Roni's for help for a relative, it was the story of his cousin, Adriel, who was ill at the time. Their grandfather was the one who had the idea to ask for healing prayers to Among Roni. Adriel's healing miracle was made possible through the help of Among Roni's healing prayers and blessings. I recall that Adriel and her family attended the 9 a.m. Mass of Among Roni at St. Matthias, the Apostle Parish, to express their gratitude for their tears of joy. Most of us attend the virtual Mass since the pandemic, especially our elders, including Mr. and Mrs. Maximo and Cecilia Arcilia, the grandparents of Brother Charles. They are among the numerous people who find Among Roni's Mass very meaningful and able to experience God's love through his personal homilies.
It's endearing that every Wednesday, Brother Charles' grandmother would inquire with him about whether or not Among Ronnie would be officiating the Mass. Brother Charles will make an effort to invite Among Ronnie to celebrate the Mass in our radio station at least once a week, out of love for his grandparents as well as for the many people who ask about and look forward to the liturgy celebrated by our healing priest. Many healing prayer requests have been read, seen, and heard by Brother Charles in radio off-air. Prayers, requests, and blessings of healing through Among Ronnie, since he accepted God's invitation to serve in the healing ministry. According to Brother Charles, Among Ronnie has actually been given the special gift of healing. This gifted servant of God had a part in the miraculous recovery of the sick. Many individuals have sobbed in pain and hopelessness and despair when they approached him, but they have returned crying with tears of joy as a result of the miracle they experienced through the healing blessings from Among Ronnie. Our favorite healing program, KLJ, started in the midst of the pandemic where a lot of us were literally weeping because of the virus. Some got infected, some lost their loved ones. 2 years swiftly went by. Brother Charles vividly remembered how Among Ronnie and him prepared the launch of our Radios Healing program. He also mentioned that it's been 2 years. It's been 2 years of him choosing songs for KLNJ. He expressed how happy he was for the success of KLNJ. But more than that, his joy comes from knowing that KLNJ has wiped lots of tears, helped those in need through healing prayers and their answered miracles. Brother Charles also mentioned that it is in KLNJ that many names are mentioned along with their prayer requests and thanksgiving. Brother Charles drew a beautiful picture of how important it is to mention the names of the people along with their petitions and intentions. He believes that they feel that it is Jesus who utters their names and their prayers are heard. The different healing testimonials prove that Jesus is alive in KLNJ and has touched so many lives. And even our three hardworking hosts, Among Ronnie, Brother Jeff, and Seminaran Renz, little did they know, have wiped so many tears through their prayers and have brought smiles in our hearts. Brother Charles came to the conclusion that those who cry are loving people. They cry out of sadness or concern for their loved ones. As she cried out of her sincere love for Jesus, much like Mary Magdalene did in the gospel. On the other hand, those who can dry others' tears show a self-giving form of love, since they may help people in their time of need or even become the prayer of someone else's prayer. Thanks a lot, Brother Charles. Thank you for sharing a meaningful testimonial letter with all of us as we celebrated three significant milestones: the 19 fruitful years of Among Ronnie in the healing ministry, his 52nd birthday, and the second year anniversary of our healing program, KLNJ. Salamat kining binyemong feedback, Ma'am Jane. Salamat king babyemong oras para king KLJ. Oni naman po yung insight sa iba't mo rin kang Ma'am Erdy Jane ang paymansaganang. Some favorites and heartwarming thoughts in KLNJ's 8th episode of the 8th season. Number 1, Episode 8 on Season 8, Ocho Ocho, was a perfect fusion of love, joy, and warmth from everyone who truly loves and values our favorite healing program, KLJ. Thank you for letting KLJ enter your home and your hearts. Thank you for celebrating KLJ, especially on its second year. Number 2, the opening statement of Brother Charles on this testimonial letter was a magnet. O ba't tatangis ka? Why are you weeping? It hooked our interest. It was clear, concise, and catchy that drew our curiosity. Number 3, the exclamation of laughter, the ha-ha and he-he that Brother Charles put in writing his testimonial letter added life to his narrative
And for some reason, I pictured Brother Charles, such a young at heart. Number 4, another picture that Brother Charles beautifully drew in our minds was when he made a comment about the number of names of people along with their intentions. Potang mababanggit lalagyo, reng papapangadi kening programa, panamdamandang i Jesus mismo, ing babanggit king lagyura, at mararamdam la panalangin. When I heard this, I felt like a warm hug that wrapped my heart. Number 5, when I read the insights last Friday, the jiggles, laughter, and the side comments of Among Ronnie, Brother Jeff and Seminaron Ren serve as a background and music to my ears. You guys warm my heart. Makalako pong pagal. Number 6, a shout out to Seminaron Renz for once again writing the script and atlong punto. But more than that, for being so dedicated and professional. Especially last Friday, he wasn't really feeling well that day, but you can tell his energy remained high till the end. Your love for KLNJ and Among Ronnie radiates in you even when you were feeling under the weather. Busteria kasi. Opo. Salagsungan. Nalagnat siya kanito. Ipaintagon pong kaya. Boost, kaya na epekto na ng booster. Number 7. Yan yata. Mas malagnat yan ngayon kasi may kapunta kayo Kailangan niyang mag-quarantine. Kailangan na para next week na yan. Magbalik no next week. Opo. Number 7, Among Ronnie never fails to set the mood for every KLNJ's episode. Last Friday, the radio booth was once again filled with excitement when he sang his heart out with his latest composition, Parokyang Mitatag. A borrowed tune from the song Bikining Itim. A song that personally reminds of him of the late Among Marlon Cunanan, who once served as a parish priest in St. Matthias the Apostle Parish and one of his good mentors. The loyal KLNJ viewers and listeners were once again thrilled. Number 8, special thanks to Brother Jeff and Seminaran Renz that they were able to pull off the skit that I would like to call ang nawawalang kopya ng insights ni Brother Jeff. Black tattoo na bira-bira bala ko lahi talaga yung kaya kang dapat basan, Brother Jeff. Before the video clip I prepared was played, you two were good actors. You made Among Ronnie believe that Brother Jeff didn't have a copy. Special thanks to Brother Charles for always welcoming my ideas to be played on air. I bug him once a year to Engineer Abel and Sister Ems for playing along. And of course, a huge thank to you, my dearest sister, Dr. Irma Jean Dumas, Doc Mac, who always makes a way to make my thoughts possible and for adjusting her busy schedule. Kasabot niya talaga yung Doc Mac. Ikit kaya kanta mo, pababaya, papanik ko. Ay, Doc ako. Miglibaya. Watay nakabaring mi kay kayo. Siya ni ko ipayatay. Baliligay ikit. Seminaran nas balo na sa buwala Kaya yan. Ma'am Jane. Excuse. Number 9, Brother Jeff, you are also appreciated with your dedication. Not only every Friday, but for the past 2 years, you didn't leave Among Ronnie in KLNJ. You have always been there in spite of your busy schedule during the week and an early class every Saturday on your personal academic road. Salamat po. Number 10, Among Ronnie opened the episode with his heartful delight singing Parokyang Mitatag and sealed it with a heartwarming poem, KLNJ Adwaneng Banwa. In joyfully celebrating KLNJ's second anniversary, if not for his obedience to the Lord, there will never be a KLNJ. His sacrifices are beyond words to describe. Just to be of help with others, especially to those who are sick, Brother Charles couldn't be more right in saying Among Ronnie has been gifted with healing on his hands that are extension of God's. Number 11, finally, joy brim in Among Ronnie's eyes as he capped off the episode. Eyes that were filled with words without him even saying one. We sure hope we made you smile.
Thank you mo rin kitang cake Adwa. adwa 2 2. years. Thanks a lot, Ma'am Jane, for your usual valued feedback and insights. Ngayon naman po, darakem milaki kayuring, darakem milaki kayong reflection ng Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulaod Resettlement Center, Bulaon City of San Fernando, Pampanga, patungkol kitang 8th episode ng 8th season ng KLNJ. At o ini po yung mumunang dake, TGIF. Magrasyang bengi among Ronnie, Brother Jeff, Ma'am Early Jane, Seminaran Renz at karingang avid viewers at listeners nining hearing program a KLNJ. Pepakit siya kang Mariang Tubo Magdala, iba't king Ebanghelyo, agpangkang San Juan, chapter 20 verses 1 to 2 and 11 to 18. Ing may basang Ebanghelyo inyang milaba sa Biyernes. Ing mumunang punto, may nibatan niya karing verses 11 to 13. Ing Diyos yamong panintunan ng atintang kapagsubukan. We live in a world full of uncertainty. Despite all the challenges and problems we face each day, life is still worth living. Always give our best shot to the things that we do to avoid regrets. In the end, no one among us is perfect. It is a sad reality that in life we will be tested, and when that time comes, only God could help us and make things easy for us. Dakal na rin kapag subukan na sigurado tamong dalanan king biyatamo, ating maragul, ating malati, at syukay katamo, numakanano talang arapan deti. Ing problemang maragul, king meto nga tao, pwede yang malati naman para king aliwang tao. Nino mo, ing alang problema, o ing alang kapag subukan adaralan king biye, siguradong itamungan, atin. Pero nung dening problema, at kapag subukan, mi daon lang ang king ginong malunusan, mi kakapaldanan tamo king isip pagkatawan. Come to me, all you who are weary, and burden, and I will give you rest. From Matthew chapter 11 verse 28. Ingkadwang punto, may nipatan niya karing verses 14 to 16. Mawala pining kalungkutan ng Diyos, mawala pining kalungkutan ng Diyos yung kikatang arapan. Happiness is a choice. If we choose to be happy, then we will be happy. If we choose otherwise, then it will always be up to us. Our positive disposition and attitudes in life are big factors to have true happiness. But what exactly is true happiness? True happiness is a deep feeling that everything is good inside. It has nothing to do with material wealth or riches, but instead it is a fulfilling and satisfying feeling of the heart. Penamdaman mo na itang pakiramdam malungkot ka, pero ay mubalo nung bakit. Kapilan waring atin tamong tunay sayang panamdaman. Potanding balang gagawan tamo, na yun la king kaburyan ng Ginoo. Mika tunay tamo ping saya at kapayapan king puso at kaisipan. Ing tunay saya panamdaman taya potang gagawa tang mayab kareng kalupatang tao. Ining sayang emwa saling pera. Happy are the people whose God is the Lord. Ing katlong punto, may nibatan niya karing verses 17 to 18. Tintang amanong sukat dalan, ban mamye iting kapasnawan. Life is full of ups and downs, just like a roller coaster. When something good happens to us, a simple congratulations from loved ones will surely make us happy and grateful. On the other hand, when something unpleasant happens to us, an ordinary tap on our shoulders will give us a good feeling already. In this life journey of ours, we must always choose to do good. We know in our hearts that in so doing, we will make God happy. When things go wrong, we always put our trust in God. Balu tamo na, nakatapa mo rin ng ginong malugod at iniing mamye maragul kapasnawan kaya katamo. God will never forsake those who seek Him. Keng aldo tamong pamibiyebe ing pangako ng Ginoo at ding amano na ilang mamye sikanan at kapanayon kaya katamo. If God is for us, who can be against us? From Romans chapter 8 verse 31, palagi tamong maniwala king Ginoo. Jesus is the way, the truth, and the life. From John chapter 14 verse 6. O ini namaning panagkatatanaga, ting kalungkutang mawala, nung iti maging tula, king Ginong pakilala, batang lubos mipala.
Very well said, Among. God is indeed the true source of happiness, strength, and hope. Kalungkutang tuneng maula, ustong iti maging tula. Isundo tayo po yung reflection ng Ma'am Agnes at o ini po yung kadwang dake. O ini naman yung poll question inyang milabas a biyernes. Na anong sitwasyon king biya mo, na yung tangis mo, ni palitang tula, inyang ikit mong ing Diyos, pepalto at memaralan niya. God loves me and my family so dearly. I'm sure He loves you and your family as well. We have felt God's love to us in so many ways. God has helped and never left us, especially during the times we were at our lowest. God is good all the time. Pwede may pang baligtarang katan eh. All the time, God is good. Apo. And He is always on time. He is there when we need Him most. Mount Pinatubo's eruption in June 1991 brought lahar in Bacolor that buried our properties and which caused the death of many of our kabalen. I will never forget this experience of ours. Pero yung malugod na tune mabiyagino, na kami pepaboren. Maluwat keng may magkasakit pero balo ko at tsuyamo siping mi bansopan at antabayana na kami. After more than 3 decades, as I look back at what happened then, I can't help but to whisper to God my sincere gratitude. I will never forget also the flight of my mother as she battles her sickness against cancer. She died on September 4, 2003. Tinangis kami kanita pero yung mabiyagino pasibayo na kaming inantabayanan at dininan kapanayan. Dear God, be with us every step of the way and always show us the way when there seems to be no way. Kantaya tayo ito na. Apo, God will make a way. In last, He works in ways we cannot see. Happened mo ito. In last Friday's episode, the testimonial letter of Brother Charles Eugene Quezon, the program director of DWBL 91.9 Bright FM of the Archdiocese of San Fernando, DSF Building City of San Fernando, Pampanga radio station was featured. It was entitled, O Ba't Manangis Ka? Manibad sa Puking 1, chapter 20, verse 15. The testimonial letter of Brother Charles is one of my favorites. It was written from the heart. Penandaman ko na din hanggang istorya at kwentong may sambit laki ng sulat. Madakal ng grasya ing mi bulalag at mi patutwanan king 11 mabanwanang pamakiba tamang Ronnie King kayang healing ministry. He has cured several people through his prayers that give healing grace. Makanyan mo naman, kilob ni ngadwang banwa, kingadwa ng banwa ng pama ng tabe Brother Charles, kangamong Ronnie King programa ng KLNJ. Madakan nala naman ding mga santing amilyari. The healing program KLNJ has also touched the lives of its several avid viewers and listeners. Dakala naman ding masakit a kinayap at midinan kapanayan at kapayapan paulida ding pangadinang mamiyagrasang pakaya pamang Ronin. Kapamilita na nining healing program ang KLNJ. The stories that were written in the testimonial letter were all real-life experiences of Brother Charles with Among Ronnie, which he has witnessed personally. Brother Charles' testimonial letter is so vividly written, giving us the feeling of being in the scene as he relates its story. Luwid ka, Brother Charles. Luwid ka, KLNJ. Luwid ka, Among Ronnie. Everything is grace. Luwid ka naman, Brother Jeff. Luwid yan naman ni Seminarian Friends. Ang paitit, ma'am. Yun ang ma'am. Ma'am, May blanco. Ma'am Jane. well, po ikay. Tita Agnes. Tita Agnes sa Agnes ta, wabing ma'am. pala. Luwid ka naman, Ma'am Agnes. Pwedeng ng avid viewers, tama listeners sa mo. Before reading the messages of the avid viewers and listeners of KLNJ, the song entitled Wag Ka Nang Umiyak by Sugar Free was played on air. The song is so heartwarming. Likewise, before Among's concluding prayer, the song entitled Espiritong Banal by Mimo Perez was also played. Indeed, we must always thank the Holy Spirit. Thank you so much sa among
Among, for your special prayer for me and my family, for all the avid viewers and listeners of KLNJ, including their family and loved ones, for all the people asking for your prayers, and for all the sick people, especially those afflicted with COVID-19 all over the world. Thank you for your everyday prayer for me and Daddy Jess, Alan and Hazel, and my whole family. Prayers that give a healing grace. Please continue praying for us in order to survive this pandemic. In Jesus' name, amen. Likewise, rest assured among of our prayers for you, Brother Jeff Seminaron Renz, and all your loved ones. Keep safe always and God bless us all. Kalungkutan tunay maula, ustong ngiti maging tula. P.S. Among and to the KLNJ family and to all avid viewers and listeners of KLNJ, please include me in your prayers as I celebrate my birthday tomorrow. Happy July birthday. 30. Dakal pong salamat. Dakal salamat king Malugod Dagino. Happy birthday po, Birthday Ma'am po. Agnes. Bukas, pangadira ka na sana maging masaya at makabaldugan niya. Ingal doning kaya kang pamipasalamat bukas, July 30. Advance. Happy birthday, Ma'am Agnes. Pasibay po dakala salamat. Kening din na kayong pamiguna, Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento. May God bless you always as well as your family and loved ones. At kanit naman pong kabing yan king 9th episode ng 8th season ng KLNJ. Pakiramdaman tayong kanakong testimonial letter entitled Salamat. Wow. Actually po, ating kaming PX7 brother rin sa pilanlamo rin dito. Unang Eminu Empowers Me. Hello mga parikila mo. Ali, uling medyo masigi. Kay ba't okay. ating pang obra niya pin. Okay po. Last minute, ito, ako na yung ginawa. Ayan mo. Kasi, saka istoyitang kay. Pota po. Basat niya po nga mo. Makakaya mo. Makarikilya dapat. O ito, dapat bayo tayo po isunduin kaya katang kwentuhan. Nagkatanda kayo pa mo pong makyabe kaniti. Malyari kayo mag-text ka rin kaya katang text line number. So, rani po. Para ka rin Globe, 0915-954-1303. Para ka rin Smart Subscriber, 0918-351-8282. Para ka rin Sun Cellular Subscribers, 0942-357-4268. O kaya naman po mag-comment o mag-message kayo king kaya katamong Facebook page o king kaya katamong Facebook Live. At pasibayo, pag kami pong eyo kakalingwang dali ng label di mensaheng padalayo kaya kami at pakibanggit na naman po yung lugar ng nukarin ko manuknangan. Pakilike at share ya po sana yung kaya katamong Facebook page sa Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. Magsilbi rin pong i-follow ang kaya katamong Twitter account, ang kaya katamong username, yapin po yung @radio_ASF. At hindi mo rin po yung kaya katamong username, kaya Instagram account @ASF Radios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At kare naman pong bisang mag-donate para king radyo ng Archdiocese Tamo, malyari pong ipadala king GCash account number 0905-319-4871. Ang makilagyong Joseph Mary Bakay, dakal pong salamat. Agkatanda kayo po, kayong kakwentuhan mi kaniting kabeng yan. Pakipatan niya yung kakatamong poll question para king 9th episode ng 8th season ng programang King Lagyo ng Jesus. O ni po yung kutang. Kapilang katauling salamat king Diyos, karing hanggang grasang tinggap mo ibat kaya. At kawangis na ning kutang ng brother Seminarian Renz, kapilang katauling pasalamat king Diyos. At siyempre, tinmuring pasalamatan karing kaya katamong kayabe, karing kaparang tao, at kaniting pinandit, ikayo po pakamalan ming avid viewers and listeners niting programang King Lagyo ng Jesus. Kaya kayo po, babiyaming maragula kapasalamatan. Uling mas maging makabaldugan po yung kwentuhan balang biyernes ng kabengyan, uling atyo kayo. At maragul meeting ipagpasalamat. Sana kayo po sasawa at mayapan nyo pong panagkataya rin po ini. Ban mas dakal tamong mipagkwentuhan ng biyernes ng bengi at dakal mo naman pong midi ng pamikatagon kaya beking pamanalangin ban tanggapan tamo ing grasyang pagkalob ng Diyos kapamilatan na po ng healing program aking Lagyo ng Jesus. Minsan tayo pa pong pasalamatan ng Diyos, king babiyan ng pamikatagon kaya katamo,
Bantangalan tamo yung kayang kaya pan at kayo pa yan, king papasyag ng lugod, ampong pang pakalulong babyan na kaya katamo. Bantamong mipakayap at di na nakatamong sapat na panahon, king pamipakayap na karing sakit tamong panamdaman. Siyempre, pasalamat tamo, Brother Jeff. Gagana ning elevator. Ah, wow, wow. Salamat tapong Pep. Wow, salamat. Kambe anting administrator ni ting kaya katamong radio station ning DWBL 91.9 Bright FM. Mangitudin siya ng kayabe daring sablang empleyado at siyempre ding ang volunteers sa kayaduangan kaniting mission gagampanan kaniking radyo ning Archdiocese. Special mention siyempre ning kaya katamong kayantabi kaniting kabengyan Angel Abel at Sister Ems. Dakala salamat. Tingkay pang habi. Sulat niya kanya system, Brother Abel po na. Po na. Ay chat niya. Kakalingon din. Nano kaya kakit. Kevin. Kevin Cosmen eh. Good evening. Dakal salamat, Kevin. At kaya kayo pong kakalaguran na makayantabi kaniting kaurasan, kaniting programang King Laguna ng Jesus sa Pasibayo, dakal pong salamat. At ngayon po kakalaguran, palabasan tala pa mo po rin mapilang paganakat, magbalik tamo po, ban isundo ing kwentuhan tamo. Baluta mo yung lubaw, iya ing sabyan tamong may gambol ng kasalpantayanan, king kaya katamong probinsya Kapampangan, and we're celebrating it's 450 years. Inya ng miyabgiya kaya kami, iting maragula okasyoning mabilog Archdiocese, bisaman balo may marakul responsibilidad. Alang dudang kinahul miya sa Tiago, Apostol, ne? At inang yung kwento na yapin itang frustrated ya, uling kayang pamagmisyon. Siguro kayabi ita, naman frustration ng bigune, itang kayabing, nalulawari rin isang ka na mapufrustrating tao, takot, kabiguan, at miliwa pang bagay. Siguro mixed emotions, pero balumpin, lung ikami mo, yung manigobra, at emiya sandal, kareting miundo, maging mabayat. Pero maging mayan, ikita naman, kalub dareting banalay main, yung parokya na ning La Consolacion, nanuno ka rin, mumunang pisamban ning vicaria, guagwa kami, de dares, dalubaw, ing grasyada, lapo-lapo, yung karelang sabihan tamong, we cannot contain the happiness of these people who are here now, ing grasya na yung mangibabo. Actually, ngayon pa mo talaga ing pamibukulat. Kay ba't na ning pandemya. At yung tamong lati-lati, kapag masusyan, apami parang ang kareting nindo. Misaktong ngayon po, 500 years in the Philippines and 450 years in Pampanga, bala mo biklat nangan pasibahay yung ngayon. Yun naman, maula rin tao. Dening tao ngayon kasalukuyan, yung ngayon kaya katamo, kayo nila pang bikari at mapila na taong bisita. What more po ang keng koronasyon. I mean, it's a way of awakening the faith that was hindered by this pandemic. Siyempre, iyang mumunang disipulo, mas masanting kaniyating pamagstay daking kakatamong bikari at makanyan mo naman celebration ng mabilog Archdiocese. Dapat tamong mabiyasa kaya. Balo tamo mo naman ibiyena kaya ning anak ng Diyos eman peinawa. Migmula ng miglakbe. At makanyan mo naman siguro kaya katamo. Synodality is about pamaglakbe and abe-abe, kayantabe na kasi nung itamo mo, masa tamo mo kaya katamo. Sigurado mapagal, masayingsing. Pero nung ila, alang balakid. Mangailangan tangan ngayon, waling king pandemya. Siguro mo material, mo physical impacts yan. Migit kaniti yapin ng spiritual. Uling potang iyang mikat mon kaya katamo. Tukinangan. Balo tamo yung krusada, ating yang lamak. Pero migit kaya tang ako pinsasabi, tang
mi kabsenta mo at yan, kareting lamak. Yapining pilimbawan ng daneting mindo. Uling iting tunay sentro ning krusada. Penitensya y karidad, ne? Munandili, yapin itang manyawat tamong kapatawaran, karing katamong agawang kasalanan. At mangat mo, at yung siguro yapin itang pamangat mo, yapin yung karidad. Panimunanan ng Nueva Virgen Maria. Ako po Father Carmelo M. Agustin, maka-assign kay La Consolacion Parish sa Isidro, Guagua, Pampanga. Kametungan na rin yung kapatid na pari keting Vicaria ng San Agustin. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Makiradam kay pamuran kaning programang King Lagyo ng Jesus, King Radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At bayo tayo po sunduin kwentuhan, pasibayo agad ang dako pong makiabi kaniti, notin kayong boring ikutang oydake, mag-text kayo mo po, karing kaya katamong text line numbers, karing Globe 0915-954-1303, karing Sun 0942-357-4268, at karing Smart 0918-351-8282. O kaya naman mag-comment o mag-message kayo king kakatamong Facebook page o king kakatamong Facebook Live. Paki-like at i-share king kakatamong Facebook page sa Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. Magsilbi rin pong i-follow yung kaya katamong Twitter account, maki-username at radio_ASF, at ang timuran king Instagram account, yung pong username yapining at ASF Radios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At maragul pong bagay ang babiyayo pong donasyon para king radyo ng kaya katamong Archdiocese ing DWBL 91.9 Bright FM. At kaya ko pong ating malamalub, malyaryo pong ipadala king GCash account number 0905-319-4871 ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Dakal salamat. Panayin miya po yung pakibadjuking kakatamong poll question para kaniting 9th episode ning 8th season na ning programa tang King Lagyo ng Jesus. O ini po yung pasibahin kakatamong poll question king kakatamong kwentuhan kaniting kabengyan. Kapilang katauling salamat king Diyos, karing hanggang grasyang tinggap mo ibat kaya. King makuit pong pinandit, agkatanda kayong manahimik, ban kanita isadya rin kaya katamong sarili at pakiramdaman tayo po yung kwentong Pepa Subliane, Biye Jesus, inganak na ning mebalo. O kaya ning kaya kaming version, ing anak ning babaeng mebalo, karin naim, may pasublian niyang mebye. Pamamasag ibat king may pabalita at pangkang San Lucas. Ligaya kaya kaogi no. Lambat kay bat nanita, Jesus mintaya king meto nga balen mayayawos naim. Kaya benoring kaya nga lagad, ang ponding tutong dakalataw. Inyang milalapit na king pasbol ning balen,
mi paintago na tinyang asa dabungan na libing. Ing mete lilibing da, yapin ing kabubugtungan ng anak, ning meto nga babaeng may balo. Marakal dakala, lamuran ding kabalen ng may makipatnugot. Inya nga tangalanin ning ginuing may balong kematen, may tagkilyang binaka panamdaman, at nga na kaya. Nakatatangis. Kay bat linapit siya at tela ne ing langkayan, at ding taong mamitbit may mandala. Jesus nga nang minyabi, bayan tao, yuyutos ko kaya ka, mibangon ka. Mibangon niya ing mete at migmulay ang migsalita, at binalik na Jesus kang imana. May nga takutan lang makanyan-kanyan ding sabla at ngarangan popuri king Diyos. Liltoya busal tamo ing meto nga maulang profeta. Delawa ning Diyos ing kayang balen ban iligtas ne. At iting balita tungkol kaya mikalad king kabilugan na Udea at king lugala makapadurot Udea. Ing may pabalita ng Ginoo. Kapurihan kaya ka, O Kristo. Brother Jeff, bala mo ting may inggit ne. Wow. Kaya tang may labas sa biyernes. Yes. Yung kabunya mo may miglas, limpot ti Ma'am Jane. Wow. At yung may masakaretang kayang dinakyang insights. Wala mong ganti yata yung metaw pa. Oo, miyaway akong MA na. Kaniti pong kaurasan na kaya kayo pong pakamalaming avid viewers and listeners ng programang KLNJ. At syempre, karin king Las Vegas, kang MA, kang Ma'am Jane, kang biyan ng Ma'am Agnes naman, kaya ni king Good Shepherd Paris, Bulaon, Resettlement. Dinan tayo pong maya po oras, kaya katamo pong kayabe, co-host, at yuman po king kayang bali, karin king kabetikan, pero kayabe tayo po kaniting kabengyan ban, idakino po din kayang 3 punto. Maya pabengi po kay kayong kakayalan ko, di ba? Maka-t-shirt ko po. Merry Christmas siya pa eh. Maya pabengi po. Pero kaya ni pong kwarto ko, back pa po. Waling ni-record kaya po ini, kaya ni King, kaya kaming bali. Balak sa po na ako makapakabeng pasibayo kaya ni kaya katamang kwentuhan. Dapat king south na po ng modern technology na po. Hindi nang pamikatagon bang kanita po makapamyen pa si Bayo ng 3 punto, bistaman po makakwarantin na kami para king pamaglub ni King Lunes. Kung naman po ati si Apong Ronnie na po. Uling maraguling chance sabi niya na kanako bang kanita pasibayong makapakyabe po. Kaya katamong programa. Hindi pong katamong gospel na po. May ba siya kang San Lucas na po. San Lucas chapter 7 verses 11 to 17. At atin niya pong title, Pepa Sulyane Jesus ing anak na ning Nebalo. Po. Dakala salamat Sir Jeff, kaya ning masanting mong pamamasa, kaya ning kakatamong ibanghelyo. Po. Ngayon pumunta tamo ka rin ning kakatamong 3 punto. Po. Yung kanakong mumunang punto po, may ba siya po king verse 13. Nga na, ing Diyos tutuyang malunusan, maya piningkayang gagawan. Basta tayo po yung verse 13. Nano po waring sasabyan ng verse 13. Gana ng verse 13. Panakit na ning ginuking babaeng may balo, may lunos siya kaya. Inya sinabi na king babae, katatangis. Jesus mintaya king balen ning nain ne po. Or nain. Kambering kaya nga lagad. At ding dakal pang taong bisang tuki kaya. Imagine na niya po ne. Malawat niya po ing balen ning nain. Kasi Jesus may iba siya po Kapernaum. At nung balikan tala po rin ng verses 1 to 10 na ng chapter 7, karin natin niya pong inulo, yapintang anak na nitang kapitan, ne po, or ipus na ning kapitan, ne po, inulo ne. At imagine, from Capernaum to Balen ning nain, maluwat niya pong biyahe. Burig sabyan, Jesus, marano niyang may gising. Ne, uling impama munta po king nain, nung meni ba't ka Capernaum, metong aldo or edwang aldo. At ganakanta mo labong sakin kanita. Bala mo posibleng biglakat la or kaya din lang sasakyan na po. Karas na ka rin na sus, po, king balaning nain, ikit na iting metong lalaki, po, itibugtong na yung anak niting may balo, kukot-kot dane, lilibing dane, nano pong milyari king lalaki, meteya, lilibing dane sana. At yung ikit na yung sus itinang milyari,
may lunos si Jesus king balo. Kay lunusan ng Jesus king balo. Inya sinabi na king babae, katatangis. Kaniting mo munang punto, akita mo na balo ng Jesus na anong panamdaman na niting may balo. Ne po. May banggit lagyo iting may balo, dapat balo ng Jesus ang laman ng puso na. Inyasat sinabi na, katatangis. Katatangis. Uling balo ng Jesus ang kayang gawon. Karing may balo po, ne po, lalo na ima po, yung ima ng amo, may baluya po, ne po. Iti masakit, ne po. Kaya wala na kang asawang lalaki at kawalan ka panganak, as na po kasakit. Daratang king punto na, mo na balo nung nukaring kamunta, nung nanong gawan mo. Kaya pong kawalan kang asawas na nakasakit, mawalan ka pa kayang anak, mas masakit. Jesus knew about this poor, forgotten, and destitute widow. Ne po. Especially when we feel forgotten or overlooked or insignificant, we must remember Jesus came to the widow in her time of desperate need. Karitang oras siya may ngailangan niyang lubos, iting balo, Jesus at yukarin. And Jesus, and He will come to us as well. Kareni pong melindul, kareni pong mga bagsak kabale-bale, king lalo na king abra. Po, nga pong ginawa tsuya. Kung mawawalan pag-asa. Balo na nung nanong panamdaman niyo. Balo na nung nangkayang gawan. Magtiwala. Uling mayap ing kayang gawan. Inya pa nagkat naniting mo munang punto, ing Diyos tutuyang malunusan, mayapin ing kayang gagawan. Ating kadwata naman pong punto, may di pa siya po king verses 14 to 15. Nga na po, lugod ng Diyos siyang patutuanan ang ganapin king kamatayan. Ito po may ba siya king verses 14 to 15. Basan tayo po. Kanita linapit ya, tikila na yung kabawong at inok ng lading mamusan. Nga ng Jesus, bayin tao, sasabihin ko kaya kami, bangon ka, linakluking mete, at saka yung migsalita. Binyan ng Jesus, kang imana. Nanong milyari, na po, kaya ni akit taming lugod ng Diyos, alayang kayang ganan. Iti mi papaltuto ang gana king kamatayan. We saw Jesus, pe patalakrane iting bayin tao, na po. Bala mo mawari, metod-tudya mo. Ne, bala mo mawari, potang mong matutod kayo, potang biglan na kayo, gisingan na kayo, bala makantayang gawa ng Jesus. Bala mo iting lalaking metod-tudya mo, at pe patalakraning Jesus. Di kayo pong daramdaman magben, bala mo tsok pisa manalip, magtindaya pong mais po ito. Ako palagay ko, uling balo ng Jesus, na iting balo magdili-dili ya. Magkasakit tiya, nung iyang diling misunduking gena, iting anak ng mete, te pakabyan ng Jesus. Ban kanita, akayabe ng pasibayo, at enanong. Ewarin ba kanya naman po yung lugod ng Diyos? Alayang kayang ganan. Metong nga milagro talagang pegmulalanda, ring menakit kanini. A lesson that we could gain from our Savior's example is the importance of reaching out to bless others around you, around us. Many within our circles will be discouraged from time to time. Uling kitang panamdaman na. Dapat po tang gaganakan tamo, dapat po tang ganakan tamo at pakanam naman nung makananing lugod ng Diyos kay katamo. Karin akit tamo iti alang kayang ganan. Ang gana king kamatayan. Inya pa nagkat na ning kadwang punto, lugod ng Diyos siyang patatuanan ang ganapin king kamatayan. Yan po munta taking punto number 3. Nga na ning punto number 3, ang Diyos yung pasalamatan king balang oras sukat yang purian. Nepo. Iti may ni ba siya po king verses 16 to 17. Nga na po ng verses 16 to 17. May takutan na ding sabla, pinuri ding Diyos ngaro. Lintoy alibutan taming metong awaragula propeta. Di natanging Diyos, baning iligtas sing balen na.
Iting balita tungkol kang Jesus, king inaan at king mabilog a Judea, at karing ni siping abalen. Ing katlong punto, nung basan tayo at binasa tayo po, tanong ako at amo Kenny, kayari ng pepal to, milagro ng Diyos. Dating tao may takutan na. Dapat, kasabi ng karelang takot, yapin itang pinuri de at pesalamatan ng Diyos. At iti ikalat king mabilog a balen ng Judea at karing siping a bale. Iti panagkat kaya katamo na adyang nanuman ng sitwasyon ng biye. Eta kakalingon pa salamat king Diyos. Emo misan, emo po tanggap tang grasya na balang oras ng biye tao. Kalupad rin ng taong migpasalamat at pinuri king Diyos. Nepo, makanyan la naman deting ni Inda. Inbalot ing kayang anak ka lalaki, kapasibayong ni pasobliyang niya. Makanyan din yung panagkat na kaya katamo ng Diyos, eta sana kakalimon pa salamat. Karing balang penandit ng niya. Inya panagkat ng katlong punto, ing Diyos yang pasalamatan, king balang oras sukat yang puriyan. O rin po rin kaya katamo katlong punto, dakal pong dakala salamat, at pangadiyok po na sana king pamaglob ko king Lunes, maging successful na po, inakulit ni ka-COVID na po. At dakal pong salamat, Brother Jeff and Among Ron, iting pamikatago na may kapakyabi akong pasibayo kay kayo, kaniting bakasyon, gamitong pong bulan. Mas bumawi ko po at ang linuwal ko, dapat ganakan yu po na kaya bayok pa mo rin king seminaryo, lalo na karang pangati ko. At nung agyo ka naman pong mamyepang video like this na po, gawan ko po. Ban kanita, ako po masyadong may papalawat ng kakatamong programa. Dakal pong dakala salamat, bikit tamo pong pasibayo, king pamagwal ko, king seminaryo. Mimingat kayo po! Anong bali mong dagdag, Brother Jeff? Kaya tutukin mag-video, mag-record ta na mo na. Pwede pala. Hindi sabihin tapinan din niya mo. Tikang buring dagdag ketang dinagay. Ikaw mo. Ikaw. Kabang darake nung sa seminar na sining kayong 3 punto. Ginawa ko rin 3 punto. Ay tayatang mumunang punto na kasing seminar na rin, ing Diyos tutuyang malunusan, mayap piningkayang gagawan. Lalawin kay kanitang ulaganan nitang lugod na pisyag ng Jesus eh. Kesa kasing panahon nito rin, deng babae, lano man talagang ulaga, mababala uri, paglalawi karela, ay lalo na po, tang may baluing may itong babae na talagang alaneng talagang ayasahan pa niya, as nakaragula bagay itang kelunusan ng Jesus, at kitang lunos ng ito, at inyang pisya galugod. Itang amanuhan ng mayap pining kayang gagawan, uling itang lunos ng penandaman ni Jesus, simbolo niya naman itang kayang lugod. Anya bala mo yun, napibatang binugnos itang kayang lugod. Anya yung kana kung buong punto, kening mumuna ng puntong seminaran dens, lugod sukat tang ibugnos, ustong ating makalunos. Linto yung makalunos sining may balo kasi kabudasahan ng anak na alalaki, at kay ba't minunay pang may wala biya kaya. Masakit para king metong ayma, o pati na king metong atatang, na ilang mangutkot king karelang anak. Pero dagdag pang masakit kitang kabilianing may balo itang yan na kasi nga sahanay ning anak na nganing kitang panahon na may balo ya, at kay ba't mawalaya pa kaya. At yung gino kitang lugod ng binugnos, makanyaneng sinopan, ginawayang mayap, ban ganita so paniting may balo. Panagkat siya lugod sukat tang ibugnos ustong ating makalunos. Kitang kaduhan ng puntong seminar na lugod ding Diyos yung patutuanan ang ganapin king kamatayan. May ka ding buri ng dinan pansin brother seminar na rin kenitang ing lugod ning Diyos magiyang mabiye. Makanita king pinaraphrase mo itang kayang patutuanan niya, pankanta maging mabiye yung lugod ning Diyos. At kaya ba't inggewa ko kitang second line no, ban maging mabiyaya,
kailangan magitang mayap king biye. Nya pining ka na kung binuong ka punto kening kadwa ng puntong seminaryo dens lugod ding Dios maging mabiye magita mong mayap king biye. At king katlong punto ing Dios iyang pasalamatan king balang oras sukat yang purian. Ating sangkano ba't pasalamatan niya pupurian ng Diyos. Uling ating grasyang kimtan. Nya ining binuo kong punto kening katlo ng puntong seminaryo dens ing Diyos yang pasalamatan at purian king grasyang kimtan. Ating kamburing dagdag. Potamo. Kaning kay. Kaning kaning testimonial. Ibiyake po Connected ining siya kasi ketang kaya mo, ketang testimonial mo. ibiyake po ining tanaga miyang kapasalamatan king misyong pakibatan king mayap tang daraptan tin panggrasyang akamtan. Ing datang na po niting panagkatatanaga no madalas king biya pasalamat tamo uling atin tamong tinggap grasya ating tamong grasyang akamtan. Pero panagkat mo naman kaya katamo, tandanin kaya katamong pasalamat, itamo mismo, magita mong grasya at makanyan tamong gawang mayap, kaya tang misyon na kaya katamong tengwanan o pekibatan. At iting grasyang kaya katamong adwan, nung makananong king may basang ebanghelyo, may banggit na ining may balo pe salamat siya. Pero dakal migduksuya king tula at pe pasalamat king ginuuling may kabiyayang pasibayo ining may balo anyang pe patalakarane anyang adwan ng Jesus na may bangon niya ining kayanakan at anyang binyene kening kayang ima ang sibline antina namang pepa at niya namang pepa subdan miye ning Ginoo ining may balo aliwa mo ining kayanakan amete na kukutkut da na ing petalakaran ning Ginoo pati na ining may balo ketang kayang kabilyan ang masakit makanyane mo namang pesubdan miye ning Ginoo anyang isubline kayo ining anak lalaking ining bayin tao na yan nakabud asahan na ning may balo king kayang pamibiyebye. At maging kasangkapan ita, sigurado mo, king karinang pasalamat atin lang misyon na gampanan at karin ating kaya pang daptan at maging dalan iban atin pang grasyang akamtan. Aliwa mo ilo, pati atin lang tanggapan agrasya o kamtan, pati na ring aliwa pang tao mekad nung makananod ang misopan, makanyan la namang maging kasangkapan at ating aliwang misopan. Mantabi ako, Brother Apo. Jeff, kitang amanon mong i-share. Pamigunam po para kitang amanon mong konektado kening asidya kong testimonial letter para kaniting kabengyan. Kakaluguran ning maging laman na ning kwentuhan tamo kaniting 9th episode ning 8th season ning KLNJ Yapining Makatuki. Kapasalamatan, ing topic, pamamiyeng kapasalamatan ning title. Ing tema tama po, mamiyeng kapasalamatan king mission tang pakibatan. Featuring testimonial letter of Among Ronnie Cao o Among Cao entitled Salamats. Salamat. Niniyamang ka. Nino po ito. Alikalupa na po ning banggit ko at po talagang maging pamalak na inagkat pong magdake pong testimonial letter. King katatawlian po, nandin, may yapan pong anyangkot na nga na akong seminaryo rin na nanunggawan tamo nga. No? Siyempre, tintamong kailangan gawan. Sabi ko, sige, ako nang gawa nga ako. At kiba't pedala ko kayo rin yung topic, title, ang pong theme. At nandin, ating kumino ng maging title, mas makabaya. Uling kinuyad ko niya mo kasi kaya katamong topic kapasalamatan, kay batin title pamamiyang kapasalamatan. Ginamit ko niya mo ining madalas ko ring gamitan na amanong salamat.
Oy po, salamat. Neng among kao. Testimonial letter. Kapasalamatan mit mong tula, mit mula ta iting papasyag, anting pamangilala king kaya pa ng Diyos, o ninumang migkalub grasya o kalam kaya katamong. Pauli na ning maulang bagay tinggap tamong. O kaya uling mong metong nunedwa o migit pang regalo yung tinggap tamong. Inya maging sapat ting amanong salamat. Bani pasat tamo yung kapasalamatan. Nune maralas nga tamong sasambitlan, dakala salamat. Makanyang kiyang gaganakaning kabalan ko at kabaryo, Ma'am Elenita Flor Umali. Madalas kong damdaman kaya o ababasa ka rin papaskil ng mensahe king Facebook. Potang pasalamat siya, imbes na sabyan ng dakala salamat. Atin niya iting katumba sa amano, nga na, salamat. Naman kamalayang Ma'am Elit, gagamitan ko niya naman iting may sabing amano at kaniting darake kong testimonial letter para kaniting 9th episode ng 8th season ng KLNJ. Mayapan yung pamansagan kiting salamat. Kapilan ko papis siyaging maragol kong kapasalamatan king Diyos at karing pakamalan ko king biyat, maging karing aliwang tao ang meging dake na ning biya ko, ulingan niyang 26 ning Hulyo ning kasalungsungang banwang 2022, pigmasusyan ke ing ka-50 adwang anibersaryo ning aldo ning kaibayatan ko, king aldo na ning kapiesta ng Santa Ana, ing patulunan ning balenming Santa Ana. Agpangking kwentong dimdam ko, alas 3 ning gatpanapon inyang dinalan na ring mosikos, king tulid ning balemi, kanitaya miramdamima ko at king baleya may anak, itang alas 11 ning bengi. Kapiesta na pang Santa Ana, inyaking kalam ning biye, apig kalub ning Diyos, kanako, salamat. Agpangking kwentong dimdam ko, kabait ko, may sakit kaming parehong ima, tutupin ning sabihan na ring makatwa, ing biyaning metong ay ima, king panawong mabuktutiyat ang gana potang mga nakya, ing metong ng bitis at tsuya king kulkul ning kamatayan. O kaya kawangis ng ima, kay ba't ng may anak, may katalakad at makalakad kanitat balara, tuluyan ng malumpo. Inyang kalamas na ning pabulan, may paldanyat kinaya pima. Salamat, may katalakad ya, at may kalakad pasibayo. Ana pang among Ronnie, ako man, may sakit ko at inyang pito na akong aldotwa. Biglara kong ikit manuling at makanyan niyang mitakutan ng pamilya ko. Amporing kamag-anak, pota matay akong binyag. Makanyan da akong malagwang dela at eking hospital ban palawe. Nune pilay ra kong agad o tambing king pisamban. Lalo na taldoyang Domingo kanita. A week after na mo. A week after yun na. Domingo yakan tin July 20, 1970, kay but the following Sunday, kapitong aldo. Sa Domingo po na mo. Peki sabi rang mayap na inunada na akong pabinyag karing aliwang anak milistana. Inyang mi panusigan niya yung pamilya ko, may binyag ko tingkap kay yung kaalam ning sakramento ning binyag. Mi paldan ko at kinayab. Salamat, mi dinan ko pang sapat na panahon king be, ban pakaintindihan kepa at biyayan ng tingkap kong kasal pandayanan. Hagyang grade 4 mo yung ayari na naking pamagaral tatangking elementarya, meging sumbagaliti banagampanan na yung kayang tungkulan, anting metong malugod at responsableng padre de pamilya. Migsikap yaking biye at meging master baker king panaderya ning daring pengari na king Santa Anat, hanggang king pamaglipat mi king arayat. Tinangkane ing sarili ng panaderya. Kay bating migit 3 banwa, migbalik kami Santa Ana, uling may kasali niya kanitang gabon at may kapagpatalakad diyang sariliming bale. Kay bat may nalakad diyang metong junk shop at migbakal botiya. Agana ketang may nalakad diyang metong malating pabrikang pipa gawang popcorn at pop rice. Pop rice detang pabilog lareta. Detang yellow. Pati lareng wo. Pati laretang popcorn. Oo.
pakabala. Okay. Aga na ako dito. Kakanan ko rin kanta niya. Nung ina mabilog na ka kwadrado lang. Ah. Pero tanggano kanta mabilog na balo. Opo. Pop Rice yan. At miyaliwang candies. Sa mani, makanta retong portang gata sa candy. Makanta. Meto ko pang iakalimutan kanta ako nasulat kaya nitang kabang maglutoy tatang arnibal itang mayumo. May tugtugan yung kayang May pali po. gamat. Kaya ba't may lapnus dito itang balat, mila ko yung balat. Takip mo itang maputi ning kay laman kay batang pong daya. Meto niya simbolo nitang pamagsikap ng tatang at nung makanay meging responsable. Sendo tayo po yung kaya ng among. Inya agyang meging makuya dya biyay tatang at king edad 29. Yung Matea. Salamat. Meging malugod dya at responsableng padre de pamilya. King edad 30 bano naman, ketang panahon may balo ma, panay akong daramdaman kaya ingkotang makanano na ako, makanano tana. Literally, ang tinok nang duduruting yato na kanitang ima, king sao pat pamanantabi ning pamilya, kambeda rin kamag-anak at kakalaguran, ikwa ng akabyusan ing dakal at miyaliwang kapag subukan. Migit lalo na king bengi-bengi ng pamanahimik at pamanalangin, king apong Ginoo, kasabihan ng papatak ning luwa karing matana, ing kaya doon ang ipaniga po na king Diyos. Midi na yung sikanan at kapaldanan po pang grasyang mitulak kaya, bantapat ng gampanan ing kayang mission king bie, anting ima at tatang kaya kaming 5 anak na, at ngini pati na karing kayang manuyang, at syempre pati na karing kayang pakamalang apo. Inya salamat, migpakatatagyay ma, at pepay siralob. Idagdag ko pa, may kasawang pasibayo. Kasi tikman ko na, Apo naman nakit kong aliwang salbay, panasakita na kayo, nga nakanita kaya kami, ako'y mumunang manamdaman, manasakit nga na. Ana pa pong among, pauli na ning kakaluluan at kasakitan king be, may ngarap kanitang datang saing panahon bang makapag-aral at ayari itang kursong buriko. Dapat kay bat ning graduation ko king high school, tepata na akong ima. Kailangan ko pa kanong tuknang king pamag-aral ko uling yung ima. PM Hing House na kanta na. Pahinga muna na. Pahinga muna anak. Aying panganay kanita, Ikong Anton, may garalyang civil engineering. Kursong buriko mo namang kwanan. Pigkalungkutan kong tuto, ing mituknan ko kanita king pamag-aral ko. Uling makanano ko pang tuparan nitang kapag nasan ko nga sopan kay ima, ba niya nga siya ing kabilyanan ng kaya kaming pamilya. Tagimpang adinan niyang kanawan ng pamilyami. Inyang panahon kailangan ko ng tanggapang na ako makapag-aral king college. Meging dalan niya yung daring aliwang kamag-anak at pati na ring aliwang tao, ampo pang agumang mamiyay scholarship, kawangisan ng University of the Assumption Alumni Association Incorporated. Lalo na yung Santa Ana Paris Vocations Committee, may kasawag king ka na akong pamag-aral hanggang king pamagpari ko. Salamat. Karakal na ginamit kasangkapan ng Diyos. Mo ban matupading tagimpan ko king be, no apamintuan ng kayang kaburian at king bandang tauli. Makasawab, mo king pamilya ko. Doon makasawab king balayanan ng Diyos. Makanyang kayang akakiting sarili ko king kwentong ing anak ning babaeng may balo ka rin anayim. May pasubyan niyang mebye, iba't king Ebanghelyo, agpangkang San Lucas, chapter 7, verses 11 to 17. Antimong metong anak ning may balo, babalikan ko itang panawong 7 ko pamong aldot wat mabibina, king pamipakayip ning Ginoo kanako, anyang pabinyag dako, antina ko mo namang sibli ning apong Ginoo kang imako. Puling inyang kalunusan ng Yesus babaeng may balo, ketang panawong ikutkut ne ing kayang anak kalalaki, akabud asahan na king biye, napepentulot ning Ginoo ing malakwan niyang magdilidili king biyena. O yun may kading metong ng kapag nasa ning Ginoo, inyang pepakayip na ako inyang bingot ko pa, ban midinan kong pamikatagong sumawap kang ima, king pamandagol ko. Dapat nalawen kay metong mo namang simbolo ing ima,
apawag aking indong Santa Iglesia at kini kederi ng malala makamaldugan ing kasiwang gagampanan ko anting meto nga paring kapampangan. Aliwa mo imako, ing dapat kong luguran at lingapan, inyaking yampang kong kasiwan, mangintulid kong sumaupat sumuyo, emo king pamilya ko, nuneking balayaning Diyos, king mas maragul ng pamilya ng Diyos, at ako, anting pepakayap ng Diyos, sukat mong maging kasangkapan ko naman, king pamipakayap ng Ginoo, karing aliwang masakit, at iting maulang kayawsan, akanakong pekibatan, maging dalan niya, ban mamaya kong kapasalamatan king misyong kanakong pakibatan. Uling king banang tawle, pasalamat tamo emo ulining tinggap tang grasya o kalam, nunay ita mo mismo, maging maulatang kalam o grasya, para karing aliwa, at ing mismong biyata mo, kapamilataning kaya katamong biya kasiwan, king pamangilala tamo king kaya paning Diyos at ding kaparatang tao, king inyasat alang sawa tamong sambitlan, king kaya kabaning biya. Salamat. Ano itong buri mong i-share, Brother Jeff? Actually, ito pinamo, akay mo na nandun itang related siya kitang kaipin, di ba? Itang ima mo na pong, di ba, abanggit mo yamang 7 years old, 7 day ka pa, di ba? So, 7 days. 7 days, wow. So bala na itapin mabina, pero itang lugod na ng Diyos, di ba, na pepakit na po. At the same time, kinig kaya mo amang talagang open, what can you ask for, di ba? Talagang uling mami ang grasya ng Diyos, talagang emo sukat etamo balo, bakit, di ba? May ngaring aman nun yung among itang kaya na ating dakala pami katago na talagang king biyayo po bilang king pangatao mo among po bilang mission nyo po kening healing ministry na yayampang nyo po keni at keni akakit kaya among itang sabi mo keni among itang mamiyang kapasalamatan king mission tang pakibatan. So akakit ko keni na ampo itang tanaganan din itang gawa mo among mamiyang kapasalamatan king mission pakibatan king mayap tang daraptan, tintang grasyang akamtan. Akbalo pila ko ng lagi kay sabihan ni na tingal some of the or naman na ganagan ng tao, akakalingandang magpasalamat, di ba? King Diyos. There are so many things na king biyata mo na sukat tamang dakal pong pasalamatan king Diyos. Ito mong magising ka na. So, iba namang itang magising ka. Every gising is a blessing. Wow, anang Tita Agnes na. Para ka na ako, akakit kaya ka rin na itang tidinana kang pamikatagan para isundo yung mission, di ba? Na grasya. Ang itang mission na nung lawan ng malalam po na minsan na akay mo di ba? Agampanan mo itang king sarili mong kaburian na itang king kaburianan ng Diyos. Karing kaya kakit namong na itang grasya na pagkalob na aldoldo. Ita mo po, akakit kaya lagi na kaya there's so much more to be thankful to God. Lagi kong sasabihan po yun At ako patutwanan ko rin ta. May nga rin testimony na ng among Ronnie. Talaga po ito na talagang malugod siya po yung Diyos na kaya kailangan tamong hanaping hamong kita nandin it's not enough, di ba? Amo po, it's not enough na itang amanong salamat na mo balo na lagi ko eta balo po pero akaring kaya akakit po among na itang pigdalanan nyo mo. At the same time, itang aldoldo na karentao memye. Meging dake. So yan mo, meging dake ng kaya kang biye. Meging dake ng king mission mo. Ang po king kaya kang king ministeryo po among. What can you ask for hanapin? Na talagang itang sukat tamong pasalamatan po lawen, tangalan, kitang mitmun kabamanlub. Kitang aldoldo, di ba?
We didn't itabalo nung kapilan tamo anapin, mabina. Pero ang gabang mabiyata po sana, ako akakit ka na, king balang pinandan ng biyata, tamo lagi tang pasalamat. O salamat sana nga mo. Karang kaya po kita mong, mo itang lungkot, nun itang ating kang problema, nun itang, the more na po tang ating kang set itang ama dindam kay kitang kay nawan na mo na mong karang kaya kakit. Ito po amo. Karang kaya ikit itang ama nung kung di ta ka pamigunan po amo. Alitin ko mga haga na kaning kay gamitan dyan naman tang ama nung salamats pero dagdagan di pang dakala salamats. Redundant niya kanita kasi itang match Match na. salamats is enough. Burin sabihin, dakala salamat. Yeah. Obviously niya, pinmakanining meging tema, uli ping kapilan pa mo niyang pagmasusyan king 52nd birthday ko. Dakal pagpasalamat. Yung Domingo, adwaneng banweng kailan jay. Nabengi dining Kayabe king parokya hosted by Ramana ang kayang pamilya Canlas Larano family kambeda rin keng fiesta committee ang po pang team 60 may tipon kami king Mula de Victoria ako balak sa mag-dinner mo o may lambat kami pa mo manayano pala ating lang sidyang makuweda programa ating mapila na maging creative mo naman keng pamag-greet ka na ako lalo na rin yung youth ministers ining metong igwen may kiapos siya ka na ako although English yung gawa ng tula acrostic yan naman Okay. 52 I think 52 gaganakan ko mo itang nabingi na siguro dadalan ko pa mo rin na niyang memya kong response. Abang iti itang bikining itim. So, balo yun na ako what buri kayang pakiramdaman kakantay tauling potang kanta na nga pumarlong kanina talagang maili ng maili, masayaya. Pero ginakan ko itang panahon na seminar stock pa mo pupunta na king San Matias Parish at tingin may eko kaningwan niya pinintangan niyang pari na ako misa na Manialdo Holy Week Monday Thursday ron na nga pong Marlon ikang manosbitis kaya kaningwan tang Holy Week ay tatang pamanosbitis kasi kabang wawasan ko bilis din ang apostol pinamdaman ko itang attachment na kabang wasan ko daw kamangaga ko ay ba't sabi ko mo inisip ako datang pala yung panahon may destino ko bilang kapulong Paris Priest ng parokya. Siguro ka rin kaya babalikan tang peparanas na kako nga po Marlon. Nangyang aliwaya ko Paris Priest sinawap ko mo. Anyang memayang pamikataon ka na ako peyos nobitis dening ginanap apostol. Anyang Huwebe Santo. Makanta kayang babalikan itang balamo itang ating attachment karening wawasan bitis nating kaugnayan. At datang pala yung panahon, sabi ko, medyan kong pamikataon sumuyo kaya ang parokya. Although sabi ko, ala ng 3 ban mo mabilis niya mo ito. Pero ito naman sabi ko, pigilan ta. Pero yung punto ko mo, medyan tang panahon, may kapi-abe, may kapi-utos, i-grab ta mo itang opportunity. Atin pa namang magit pang adong ban mo na sana mas dumalang pa tumibing pamiabe. At iti pamikataon niya, bangkanta, masakit tapo itang dakal pang grasyang binyan at ibiya pa ning apong Ginoo. Hindi mo siguro metong kumasadang panagkat Anyapin salamat so ding na naman yung mga palyari ng kay even detang kapag subukan na negative la in a way pero nung labenta mo tinya pa rin grasyang babing apong Ginoo at yung pa rin sangkanban batang magpasalamat. At itang ama ng salamat sabi ko pinkulang iya. Anyapin may yapan kayong ginamit itang inandam ining mano ng Madam Edith. Salamat sa uling ikit kayong malalam ng kabaldugan na king biye, dakal tamo dapat ipagpasalamat. At sana itamo mismo, maging grasya tamo. At maging dalan ban, magpasalamat la naman deng pamilya tamo, deng kamag-anak, kalaguran, o ninamang taong kayabe tamo, kautos. At itang kaya katang mismong kasiwan, kaya tang misyon tamong pekibatan, yan ang maging kaya katamong kapasalamatan.
Salamat. Favorite na yata ang Mango Biena mo. Anyang KBS ko pa kanta niyang Iyamong Maman. Butang kanta na Ben. Oo. Kakit kay Lalo Wiley. na- Yung malam di ko nakapuata kanta na mo niyang magdikon ka niyang may assign ka. Seminar sa pasyal-pasyal. Kaya ba't na niyang pari, no? At in time makakasawp. Ikang ginawa tatanda ko, ikang ginawa ka retang AYM yung pakanta, detang bala mo kayosa. Ikang gina, bala mo mapindi maging token na takanta. Bala mo yung katang mig-design ka reta. Tang bala mo gamad siya. Tatandaan niya pa po deta. Hindi ko na yata. Ako balo ko pa deta. Kanyan atandaan ko po Ito, deta. atin mo siguro oras din kayo. At kakaliwan tamo itong may aliwang bagay. Agawa tamo or giba daring aliwa. Ito, sana mo kakalingwan na pasyek tamo yung kaya katamong kapasalamatan. Ay nako, yapin po ita. Hanapin nga mong salamat. Sana. Salamat. Kaya po magpaalam po. At yan po, pagkinaman tala Opo. pa mo po rin mapilan na paganakating kantang My Heart's Thanksgiving by Himi Gaswita, kayo po mamakot magbalik kami. Meto nga sundalo maging pari at ngani tangalan tamon tumang meto nga santo. Iyapin ni San Ignacio ng Loyola, balang kapusan ng bulan ng Hulyo, July 31, pagmasusyanin ng banal na kapulungan katoliko ng Fiestan. San Ignacio, yan man yung fundador dari nga usang tamang Jesuita, oretang Paret Brothers ang makabilang yung Society of Jesus. May kilala yan naman kayong spiritual exercises, matutunan ang makasouth ang pagiging ang pamigunang at pamagpag-ugnayan kay Diyos. Ipanalangin tala rin ng gunang yung karelang pamigyebiye, banakit ng kabulyan ng Diyos, para karela, at ang timurin din ng sundalos, ayaw sa tamang yan yung panahon ng mga frontliners, banasundudin ka ng kasuwan, para kikaligayan ng Diyos, ipamilata naman sa San Ignacio de Loyola. Yung radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kaya tabi-taya naman yung pamagmasusi, yung piyesta ng San Ignacio ng Loyola. At iba't po kaya yung parokya ng San Ignacio ng Loyola, yung Manibaw, yung Balian ng Porac. Pugayan na kayo man metong masayang piyesta ng San Ignacio. Ini po Reverend Father Juan Danilo L. Dizon, pura parokya ng parokya ng San Ignacio ng Loyola, Manibaw, Porac.
Suta pa mo rin po kining programang King Lagyo ng Jesus, King Radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At dindam tayong masanting nga kantang My Heart's Thanksgiving by Himi Geswita. At bayo tayo sunduing programa tamong palabasan tala pa mo puding mapilang text messages at Facebook messages. At ngayon po, gampanan tayo yung pamamasa ka rin pipadala yung greetings, petitions, at yung intentions you. Antimurin po yung pakibat yung king kaya katamong full question para kaniting 9th episode ng KLNJ's 8th season. Hoy ni po yung kakatamong poll question para kaniting kwentuhan tamong. Kapilan katauling pe salamat king Diyos. Karing hanggang grasyang tinggap mo ibat kaya. Ba't kang Angelo Fabian? Good evening po kaya kayo among Kao and Brother Jeff. Friday na naman po, tune in naman po yung paborito mo pong programa. Pakiramdaman at susubaybayan, pasibay po among. Pakiabayo kami po, karing panalangin niyo po, lalo na di po ko, Mercy Magpayo at Rudy Magpayo. Ilaut yo po karing kasakitan, dakal pong salamat among kapaningatan ngan po kaya katamo. Menibat po kang Tito Eddie Balagtas. Good evening po among Ronnie Cao and Brother Jeff. Dakal salamat king grasang pakayop. Complete healing ding pamilya Balagtas, Kapati and Valiente. King Lagyo ng Jesus. Amen. Menibat po king Santa Rita, Minalin, Pampanga. From Harry Mercado, good evening po among Kao and Brother Jeff. Kumusta mo rin kari Etelpia, Kamusta po? kari Cholam po pa kang Lucky. Menibat po kang Ma'am Lourdes Chuakino. Magrasang bengi po among Ronnie Cao, Brother Jeff. TGIF na naman po. At tanggap grasang pakayap king Lagyo ng Jesus. Pasibay po, yabe ko po king panalangin nyo na medinan ko pang sikanan pa mi kakatawan. Complete healing, lulwal ko pa mo po nandin, hospital. For my heart problem, ban kanita po, mas schedule na heart surgery ko, heart center. Makanya mo naman po ding pamilya, medinan lang masanting pa mi kakatawan at iligtas king nano pa mang kapahamakan. Dakal pong salamat, mimingat po palagi at mipapangadita mo po. God bless us all. Ako ba nung nandun na po nating linapit ka na ako at distant healing by proxy pangadita kayo po Star Lourdes Chuan Minalin. From Monica Pangilian Canlas, good evening po among Ronin Brother Jeff. TJF na King Lagyo ng Jesus, pakipangadi at bless siya po yung pamilya ko, Canlas family, RJ, EJ, Nico, LA, and MJ. Pakiabayla rin po, blessing po King Bayoko, Rita Sikat, at Alicia de Matulak. Mipaldan na lang po sana King Panamdaman do. Salamat po, mimingat po lagi. God bless po from Santa Rita, Minalin. Menibat po kang Tita Julie Zapata. Good evening po among and Brother Jeff, King Lagyo ng Jesus. Pakiabaya po yung King Healing Prayer you, Jairus Benedict Carlos. Sisipo niya po ang po Arlene, mga yamyam. Den pong kayang gamat, barado lauyat. Salamat po among. Belated happy birthday kang Tita Julie. May birthday niyang last week na. 22. From Amelia Bonifacio, may pabing po among Ronnie Cao and Brother Jeff. Belated happy birthday po among. Thank you po. Sana lagi na kayong gabayan ng apong Ginoo. Salamat po gatang inspiring homily napon King Misa King Radyo. Pakyabayo kay po King Prayer Healing you. Karing kapatid ko, Pangunakan at Lola Dalia. Na sana po maging okay panamdaman naging katawan na. Happy Fiesta, Santa Marta, Santa Maria at San Lazaro ng Betania. Ipanalangin nyo ko po. Takal pong salamat among ka, Brother Jeff. Mimingat po king Pamanuliyo. God bless po. Menibat po ka Sister Loida Magdalang. May pabengi po among ka, Brother Jeff. Pasibay po, pakiabayo kami po king Healing Prayers you. Lalo na po ate ko, Lynn Soriano, para king Kapaldanan. Salamat po among. From Jensen Bonifacio, may pat magrasyang beng po among ka, Brother Jeff M. Gomez at Seminar Renz, TJF. Kumusta na po? Takal po salamat among king pangadi na mamia grasyang pakayap king Lagyo ng Jesus. Pasibayo pagkabayo ko po kambeda ring family ko karing prayers you ngayon kabingyan for healing, protection, and for our special intentions. Grasyang pakayap mo naman po for Andre Tiope, currently undergoing chemotherapy. Takal pong salamat among for your prayers and blessings for us every day offered in your masses. God bless you always together with your family and keep safe. Same goes for Brother Jeff and Brother Renz. Mimingat po at mi papangadi.
May nabat siya po ni kang Amira Paniza. May pabengi po among kawad, Brother Jeff. Among. Kumusta kang CJ, Ma'am Amira? At siyempre, kayong mabilog ka pamilya, lalo na kayong Panisa family and even Groom family ka rin king Australia ka rin, Andre. From Jefferson Centeno, good evening among kawat, Brother Jeff. Friday na naman po, tanggap na kayo naman pong grasyang pakayap. Bless you kayo po, lagi kambiring pamilya ko, asawa ko, Imonalis Centeno, at ding anak ko, Sian Centeno, makanyan mo naman po, ima ko, Pat Centeno, dinanne pong sikanan, pamikakatawa ng apong Gino, at ilawat ng sakit. Manali kami po, king Lagyo ng Jesus, Amen. Bakal po salamat at keep safe po from apalit. May nabat po kang Verna Soriano at Cienza. May pabengi po kaya kayungan. Kaya kayo among Ronnie Cao, Brother Jeff. God bless po kaya kayungan. Pakyabiyo kaya kayungan po. May papamilya king healing prayers you. At Cienza Soriano, Pangilinan Dairit, Diaz family. Nakal pong salamat kay nga ng sawang pamangadiyo karinggang masakit at manyad grasang pakayap. From Susana Baby Padillo, may pabengi po. Belated happy birthday. Salamat po. Among Jose Ronnie David Cao. Peka kompleto na na. Pagkabi mo kami naman po king healing prayers king Lagyo ng Jesus. Supan Padillo, Tasik Samonte family. Dakal po salamat. Taga Mexico kami po. God bless. Thank you po. May nabat po kang Ate Agnes Gomez Zablan, TGIA po. It's KLJ Day. May pabengi po among ka, Brother Jeffrey and admin staff. At may bengi po din po kang seminara runs po. No? Ang yang alay po. Pero thanks God that mikit na kayo po in person. Niyang burden yu po among. Thank you po so much sa among for your daily prayers and blessing for me and my family, especially po king gift of healing. Pasibayo po yabi yu kayo po king panalangin niyo pong yaning bengi. Karing grasya yu pong mami pakayap. At sigurado pong makatanggap na kayo na naman pong kapaldanan. God bless you and your family. And keep safe po among. Mimingat po king pamanuli. At karagdagan mo rin po. Healing prayers po for me and my mom, Erlinda Gomez. My brothers, Archel Fuentes Gomez. Nisiama Aurora Zablan. Aurea Zablan. Val Kawingal. Evelyn Amorao Cao. Imang Juanita David. Pedro and Ines Gonzalez. Santino Tumambing. Thank you so much po among Cao for your karing grasyang pakayap and rest assured of our prayers for you and your family. Salamat. From Eloisa Figueroa Laksina, magrasyang biyeng po among and to KLNJ family. God bless you more. May nabat po kang seminaryo, Renz Puno Mendoza. May pabengi po, kakalugurang makarandam king kakatamong paboritong programang king Lagyo ng Jesus. Balang Biyernes king radyo ng kakatamong Archdiocese 91.9 Bright FM. Buri ko lang pasalamatan ring maging dala na tao ban kanita maging matagumpay ang programa niyang Milabasa na Biyernes. Mumuna. Kang Ma'am Early Jane Dumasikat. Nakakakong FA. Nakalasalamat king kaya kang presensya karing Milabasa na pilang banwa, lalo na king programa ming KLNJ. Malyari naman palang maging malapit ka kaya kami adyang kamatutuanan at suka Las Vegas. Ano. Salamat po king kaya kayong pasupresa kang among kambe ng Doc Mac king kayang suporta. Lugod at pakaman king KLNJ. You are highly appreciated. Kadwa. Kang Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ning Bulaon Resettlement. Ma'am Agnes, salamat po king lugod. Lalo na king pamanyulat siyo at pamamiyang feedback king kakataang programa. Salamat uling metong kayo naman po karing bubuking kakataang programa ba ng Biyernes. Salamat uling panay kayo makayantabi at duwang adyang. Oh, sorry. Mala ko adwa. Adya pang manilate na kayong matud. Hihihi. Ayan. Salamat po Ma'am Agnes. Pakatlo. Aro, kahaba na. Binawi yan. Wow, binawi mo. Kari Sir Jeff at among Ronnie, dakal po salamat king pamikatagon ka na ako minsan pang makapakyabi king kakatamang programang king Lagyo ng Jesus. Salamat uling binyaying pasibaying kaya kayong tiwalat lugod. Salamat pong dakal pangapat. Karing kaya katamang avid viewers. Dakal pong salamat king kaya kayong pamanantabi. King kaya kayong pamagpuyat. Ban kanita ariyan yung kaya katamang programa. Isunduyo pa po sana yung kaya kayong support at lugod king kaya katamang pakabala ng programa. Karing technical at admin yan. Balak sa kalingwan na lo. Wapin. Alis o sana lang. Wapin. Dakal mo naman pong salamat kaya kayo king serbisyong babiyayo. Kaya kami balang Biyernes, sasaan nyo po yung kakong pangadi. Katataw yan.
Balakpakan tayo po yamong Ronnie. Ana po. On the spot na po gawain kayang 3 punto. Hehehe, ana. Mas magaling na pang lilto rin kaya. Ba't naman kitang kayareta? Wapi, na-inspire dyan. Among. Maging paborito kay atang biglaing mumuna mong punto among. Magaling yan naman ng pangagawa ng testimonial letter. Itang koneksyon ng ebanghelyo at ng tema king testimonial letter. Masala yan, lilto. Ahaha, na yan. Salamat pong dakal. Mimingat kay Puking kaya kayong pamanuli at wikit tamang pasibaking tutuking pamagluwal ko. Among. Aliway datang ka na ako itang pamaglol eh. Bala ko lulwal seminaryo. Gano'n ka. Di bakasyon. Bigla kami pakiligan ng sinabi. Kapila, Pamagluwal. pamaglol, ano na yan? Ako yung datang ka ako. Lumwal seminaryo. Ang bakasyon. Pisa na yata ang lumwal na yan. Kulang yata itang kayang kapasalamatan. Alala eh, di ba yun? Karakal na kulang. Utalawit na ngayon na kanina ka. Uy, Po yung Bas Delectus. uwa, alala mo. Di tapang aliwa pang fans club. Uwa, mag-chat-chat yung pila, di tawa. Dakal mo naman salamat kaya ka seminar na rin. So, lalo na last Friday, matura ka man pa namdaman. Anyang numumuna, anyang gagawin mo mismo yung script. Talagang pekikwanan mo yung gawa pa rin, peki rin script. At itang mismo ngaldong ito, kaya itang mismo, the show must go on. Apo. Dakal salamat kaya ni mo rin dedication na babiya mo para king makabaldugan tamong healing program kay LNJ. At kay ba't naman mo naman kang Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento, dakal salamat among ka Brother Jeff M. Gomez, kareng pangadi at advanced greetings. Happy birthday bukas. Bukas, happy birthday, Tita Ma'am Agnes. Menibat po ni kang Doña Fernanda Puno. Ayan, Kenny na ka na. Ay, dana. Ay, dana. Kenny na ka. Kenny na. Ano po, may paggrasyang bengi po kaya kayo among at Brother Jeff. God bless po at ingat kayo po lagi. Pakipangadi kaya po sana ingan ako'y Renz na sana, yan. Pumugi pa na. Na sana asan doon na po yung awas ng ginukaya. Basta tayo lulwal. Pwedeng magbakasyon. Oh. Magtsatsakin yung punta kaya kawaw. Bigkamalik. Wrong choice of word, anak. Ito po nung buriya pong akit ni Doña Aida. Fernanda Puno. At siya po king Bacolor Public Market. Paninto niya mo po itang kayang signage. Aida na. Kenny na ko. Yung matay sa biyalag kayo, seminaryan talaga makapakanika. Aida na. Kenny na ko. O ito po amo. Magkano yung kaya ito? Rate? Talagang po sabihan ng seminaryan na sa Leabo. Ay na mo, sundo kaya pa sabihan ng Madam, Donya. Sana po sundo na po yung awas ng kinukaya. Sana apagkalubanangan po, apaglabanan po yung ganang toksog datang. At sana magiya pong mas lalong matatag. Pakipakadidin po among na sana milawd kaya po king nanumang sakit at agyuanan miyangan po yung kapag subukan datang nandatang kaya kami. Salamat po dakal among Macau. God bless you pasibayo. Ingat po among. From Mini Nugget Panunsyo, may pabengi po among Kao, Brother Jeff, pasibay po healing prayers po kang Maku na magtuloy-tuloy na yung pamipakayap at makanita mo rin po kang kanakong pamilya. Dakal pong salamat. From Christ the Divine Healer Parish. Santa Lucia Resettlement, Magalang. Menibat po kang Michael Andrew. Healing prayer for my tita Arcely Abarin. May the good Lord bless and guide her always. Amen. Among. Brother Mike yan. Pangadi tayo, Brother Mike. From Consolacion Sarmiento, magrasyang beng po among ka, Brother Jeff, pasibay po. At yun na naman yung paborito kong programa, KLNJ. Pakiabayo kami po ka ng prayers you at grasyang pakayap kami ning kanako pong pamilya. Takal pong salamat. God bless po from Macabebe, Pampanga. Menibat siya po ini kang di na patawaran. Good evening po among kao. Healing prayers po for me and for my whole family. Salamat po. God bless always.
From di na patawaran, salamat po Ginoo keng binyay yung milagro kanako. Among kao totong milyari keng biya ko. Salamat Ginoo. Nano kaya itang milyari na? Malyari pong i-share, mag-message kayo po. Yan keng messenger mo kanako. Nano po kaya iningaman nun yung milagro, milyari kaya kayo na pagpasalamat mo kaniting kabeng yan. Tingnan ito ka rin pakibat niya, Oo. mga Paul question. O ito, pakibat siya kitang Paul question, nano itang pagpasalamat mo. Kapilimetal pa salamat ngayon, pero nano itang milagrong aman mong pagpasalamat mo. Sister Dina Patawaran. Menibat po kang Vanje sa Lalila, may God's healing grace be upon Larcy Esguera, Cecil Jacinto, Aucelia Jacinto, Peregrina Esguera, Juana, Prudenciado, Leonilo de Leon. Salamat po. Dionisia Bonifacio is watching, Lourdes Aquino Chu is watching, Gloria Sabile is watching, Maricris G. Mangalino, amen, Delia David, amen, Virna Balagtas Intal. Menibat po kang Hermana Mayor, Ma'am Jane Calas Larano. A blessed good evening everyone. Among Ron and Brother Jeff, TGIF na naman po. A night of receiving healing graces. Thank you Among for all your prayers being offered to us. Kindly continue to pray for our good health and special intention on our business. Keep safe and stay healthy. Praying that God and your family protect and guide you always. Salamat po. Praying for your heart's desire, Hermana Mayor, Sister Jane Calas Laranjo. From Fe Castro, good evening po Father Ikaw and Brother Jeff. Please pray for all the sick in the hospitals and to us at home. Thanks and God bless from San Nicolas, Florida Blanca, Pampanga. Many po ni kang Regina Castro, may pabengi po among Ikaw and Brother Jeff. Salamat po king prayers you lagi. Ipuke kami king lagyo ng Jesus. Milako nangan po sana yung sakit ni. Salamat po King Diyos sa malugod. Palagi nakatamo po nga gagabayan. We love you po. Tiyabe yo kayo din po ding anak ko. Mr. ko ang po apo ko. God bless po kaya katamongan. Amen. From Nes Gomez Sablan, pagkabaya rin po yung among kao, Iro Velin David, uling magkasakit siya pong mangisnaw at sana po okay na po yung resulta na bukas din kayang check-up. Salamat po, among. Menibat po kang Ma'am Verna Balagtas Intal. Blessed good evening po sa lahat. TGIF na naman po, a night of healing for all of us. Again, continuous healing prayer for my mother Virginia Balagtas and brother Ares Balagtas. Thank you po from Santa Rita, Minalin, Pampanga. From Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento, daka po salamat among ka at Brother Jeff M. Gomez. Tinanggap kaming grasyang pakap ngayon kabengyan, kayaning healing program kailan J. Mimingat kayo King Pamanuli. Good night and God bless us all. Minibat po kang Ria Polintan at Ma'am Ana Morti Bonifacio. Sabi na po, benging Diyos po kaya ngayon among kawat Brother Jeff. Tinyang digdag 3 punto naman bisan pa si Rio Polintan. 3 puntos nga na ing Diyos mitnuyang malasakit kareng taong magkasakit. Ing lugod ning Diyos mamiyang kapaldanan kareng taong mitmong kapigaganakan. At katlo, ing taong biyasang mamiya kapurian at kapasalamatan yung taong ating babalikdan. Salamat po. Thank you, Sir Rio. Salamat po. Minibat siya po ni Montart Lapus. May pabingi po among kawat Brother Jeff. TGIF na naman po, midinan oras para makarandam kay LNJ. Pakiabe kaya po sana yung imako. Ang Anita Mendoza para po kayang successful operation ngayon 9 p.m. Okay. Among. From Cristel Relos, good evening po. Ingat po. Menipat po kang Ma'am Ethel Pia. TGIF, dakal na salamat kay nga pong Ginoo at miyabi-yabita na naman po makirandam at tanggap grasyang pakayap king lagyo ng Jesus. From Junicia Bonifacio, pagkabiyo po kayong panalangin po for my complete healing. Salamat po and God bless. Menibat po kang Ma'am Angelina S. Garcia, may pabengi po among ka, Brother Jeff, at karing pong kakailan J po. At syuta na naman pong matanggap grasyang pakaya, pakyabe po karing prayer su, Risaik Atina Garcia, Jovita Catalan, Maria Sumang, Noni Garcia, Rosita Donarber. Dakal pong salamat among king prayers, karing grasyang pakayap king lagyo ng Jesus. Dakal pong salamat kapaningatan po kaya kayong pamanuli po among kawat Brother Jeff. Salamat po. From Esther David, good evening po among. Belated happy birthday Ching Esther David Castro.
Menipat po kang Ma'am Lady Kagyat. May pabengi po kaya kayo nga namang belated happy birthday po among. Thank you po. Paki po pota. Pakibanggit po pota. May Lindsay Rivera. King 6 Chemo. Pakipangadi po pota. May Lindsay Rivera. King 6 chemotherapy na po bukas. Mandang alas 8 ni Ngabak. Dakal po salamat. Among. Belated happy birthday mo naman po kang Sister Nazaria Ermino ning Senyor Salvador Paris sa Lapungan, Candaba. Menibat po kang Marquita del Rosario. May pabigi po among. Brother Jeff continues praying po del Rosario's family for healing physically. Okay na. Menibat po kang Tito Edgar Makapagal. Magrasyang benging pakaya po king lagyo ng Isus. Good evening po among Ron and Brother Jeff. TGIF once again, tanggap ta na naman pong ing kapaldanan, king kakatang panamdaman, king lagyo ng Jesus. Complete healing po among kao, king kakong heart and kidney problem and high blood. Abe, yuke po sana king healing prayer, yung kambeda rin hanggang ating kapanamdaman. And also, bless my mother, Corazon Makapagal, for continued good health, and to my wife, Judith Makapagal, also to my 3 sons, EJ, Jude Michael, and John John. Ipapangandi po at mimingat king lagyo ng Jesus. Amen. God bless po. Menibat po kang Tita Geng, Kiambaw Tizon. Good evening po among kaw at Brother Jeb. Belated happy birthday po among kaw. Pasalamatan niya po yung ginong king Bieyu. Salamat po at mayap kayo pong pastol. King lagyo ng Jesus, kumayap po. Amen. Pangalida kayo po, Manggeng. Sana lubos sa kapaldanan ni pagkaloob ng Diyos ng Geko. Takalamat po king belated happy birthday greeting you po. Menibat pa rin po kang Ma'am Edith Guevara. Magrasyang bengi po among Ronnie Cao, Brother Jeff. Dakal po salamat king prayers. Palagi pong mimingat. And God bless po. Among, tingnan ba? Okay, kang kan Tita Agnes Evangelista Sarmiento, may pabingi po among ka, Brother Jeffrey M. Gomez, at karing hanggang avid viewers and listeners ng KLJ. Ito. Belated happy birthday, 52nd birthday among Ronnie. Hello, Seminara Dance Puno Mendoza. Ginupasibahay mo kaming din ng grasyang pakayap yan ni Kabingin, Kabang Manalbet, makiradam kami kining healing program ang KLJ. Dakala salamat among karing pangadimong mami ang grasyang pakayap kaya kaming buong pamilya. Please continue praying for our everyday safety from all harm and sickness in Jesus' name. Amen. At syempre po, salamat po kaya kung ang nakipagkwentuhan at mamupos kaniting kaya katamong healing program King Lagyo ng Jesus. At adon tamisan pa po, ingrasyang pakayap ni nga pong Ginoo. Kaniting dakay na po ning kikatang programa, abe-abe tayo pong abe-abe tangyan ng manalangin, bang minsan tapong adwan ng grasyang pakayap ng Diyos, manatili tamong manali kay Diyos at maniwalang agpaging kayang kaburihan, para alan ng panahon, makibad siya karing kikatamong kayadunan. Migit lalo na karing kikatamong pamangailangan. Kabang tahimik tamo pong manalangin, yarap taking Diyos, ing kikatamong kayadunan, pakiramdaman tayo po yung metong dalit, pinili ng Seminarian Renz, dalit para king Banal Espiritu, Send Us Your Spirit by David Haas. Come, Lord Jesus, send us your Spirit, renew the face of the earth. Come, Lord Jesus, send us your Spirit, renew the face of the earth. Come to us, Spirit of God, breathe in us now. We sing together.
send us your Spirit, renew the face of the earth. Fill us with the fire of your love, burn in us now, bring us together. Come to us, dwell in us, change our lives, O Lord. Come to us, Spirit of God. Come, Lord Jesus, send us your Spirit, send us your face of the earth. Lord Jesus, send us your Spirit, send us your face of the earth, the face of the earth. Send us the wings of new birth, fill all the earth with the love you have taught us. Let all creation now be shaken with love. Come to us, Spirit of God. Come, Lord Jesus, send us your Spirit, bring us your face of the earth, the face of the earth. Lord Jesus, Lord, send us your Spirit, bring us your face of the earth, the face of the O malugod at mayupayang Diyos. Kanitingaldo, pagmasusya niya yung kapiestan daring atlong mikakapatad ng Betania, Santa Marta, San Lazaro, at Santa Maria ng Betania. Pagkanakaya iti naking balang aldo ng biyemi, medidinan kami namang pamikatagon kawangis do, ban kanita, king pamagbisita ning bugtong mong anak, ang mikatawang tao, ing giduming sa Kristo. Kawangis ng Santa Marta, ing apagsilbian miya, ing Gino. Ketang kasiwan ming yampang, ay biyemi, ing mamisita yung Gino. Ang gana ka rin kapatid ming tatanggapan ka rin kaya kaming mismong pibale-bale. Ding mismong kapamilyami, pati na kamag-anak at kakaluguran. At maging dingaliwa na emi man nanubalang, emi man kakilala, dapat maging bisita mi, paluban ka rin kaya kaming pibale-bale. At emi naman sa kakalingwan kawangis ang Santa Maria ning Betania. Ing migit king nano pamang bagay yapin ing mismong oras adungutan da ka o Diyos. At king bugtong mong anak, ing ama ng mi katawang tao, makanyan milang namnaman, pigunaman, ding kaya kang ama no o Diyos. At mas palalaman na sana, niti, ing kaya kaming kiugnayan kaya ka, at pati na king balang metong mabibilog ka rin kaya kaming pamilya, ang gana ka rin kamag-anak mit kakalaguran. At king metong abanda kawangis ng San Lazaro, at pasublihan ng miye ng bugtong mong anak, kami man sa magi kaming kasangkapan, ban misandong mibulalaging kayapan mo't kayo pa yan. Ing balang metong o Diyos, kaniting kabingan natin yung kanya-kanyang kayadwanan. Adon mi, iatset mo na rin mayupaya mong gamat. Bananang maning pamangailangan at kaya doon na rin balang metong mipakibatan at maging dalan siya itiban mipakahip at mipanwanan. Ing balang miya mong bibilog ka rin kanya-kanyaming familia. Adinan mo kaming sapat na panahon o Diyos,
nananong maning panamdaman ming sakit, physical, emotional, psychological, spiritual. Ipagkaloob mong grasya mong pakayap, ban kapaldanan ipagkaloob mong maging dalan, at may kasapat kaming panahon. Ban kanita, mo tanggap king kaya kang bendisyon na ipagkaloob pa. Asukat ming ipagpasalamat. Nune pa naman king metong abanda, makayang pang keng kasiwan, makasawop, king pamilya at pati na karing aliwa. At makanyan mong tanggapan, O Diyos, kaya kaming kapurian at kapasalamatan. Kaya ning mismong biye, apig kaloob mo kaya kami. Papagbanalan memisan po, Diyos, iting dakena, iting kaya kaming kwentuhan. Ngayon taimtim kaming manalangin. Kamero, O Diyos, ding balang, avid viewer, avid listener, niting healing program aking lagyo ng Yesus. No ka rin pa man, payabot mo't pagkalabing grasya mo. Ban pati pamilya, kamag-anak at kakaluguran ng ini, gaganakan mi, at mapaliharing atin mo namang pigaganakan. Karela pagkalabing grasya. Pailalam mi iting kapag nasan mi kimay pong kaburian, at ibigay mo yung bendisyon mo. Baming kamtan ing grasyang pakayap. Mipaldan kami, tingnan pa mang panam na mga sakit. Antimurin, ding sablang masakit, lalo na rin COVID-19 patients, mabilog ayato. Kambeda rin cancer patients, at kung maning panam na mga sakit ng balang metong. Kaya kaiting pakayapan, at dinan mo kaming kapaldanan, king lagyo ng Jesus. Amen. Labing adong Jesus. Jesus, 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 Jesus. Patulong ng San Fernando, Ipanalangin mo kami. patulong ng San Gabriel Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Matias Apostol, Ipanalangin mo kami. San Ezekiel Moreno, Ipanalangin San mo kami. Padre Pio, Ipanalangin mo kami. San Camilo de Ledis, Ipanalangin mo kami. San Nicolas de Tolentino, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Virgening Lourdes, Ipanalangin mo Virgening kami. Fatima, Ipanalangin mo kami. Virgen del Carmen, Ipanalangin mo kami. Nuestra Señora del Pilar, Ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, Ipanalangin mo kami. Virgen Mater de la Rosa, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Pakaluluan mo kami. Santo Cristo del Perdón y Caridad, Pakaluluan mo kami. Kristong Dibinong Talapakayap, Pakaluluan mo kami. Sagradong Puso ng Jesus, Pakaluluan o mo kami. Pakayap ng Pusong Jesus, Pakaluluan mo Tatlong kami. Jesus, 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 Jesus. King Lagyo ng Jesus, dinan mo kaming kapal na Diyos at pakayapang lubos. King Lagyo ng Jesus, pagkaruming grasyang makibat ka rin kaya kaming kayadonan, migitlado ka rin kaya kaming pamangailangan. King Lagyo ng Jesus, ipagkalub pasana ing grasya ang makibat, king kaya kaming pamangailangan at munyang kapaldanan, at sukat meeting ipagpasalamat, at medinang sapat pang panahon, ban kami man makasuyo, at kaya pa na kaya kaming gawan, makakayap ka ring aliwa, maging tanda niya naman, ning kapasalamatan, at kaya kaming papasyag, paunid na ring kalam at grasyang kaya kaming akamtan. Makanyan mo kaming panwanan, O Diyos, bendisyonan pakayapan dinan kapaldanan, ing Ginoo man tabiya kaya kayo, At kaya kante mo rin. at bendisyonan na kayo ni malugod at may payang Diyos, pakayapan dinan kapaldanan, ing lagyo ning pampo ning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Amen. Thank you, Self. Opo. Amo, ngigrit ko la po. Nga po. Bayo ko po ta. Naningas ka nito. Yan po yung paunakan ko. Ariana. Grande. Ariana Gomez Aquino. Yan July 26, si paunakan mo rin, Marta Gomez. Yan 27, yan eh. Apo, king, siyempre,
kay Domingo, Kate. Uy, kay Doktora Jovi. Kapag birthday no? Pala. Yung July 28. campus director na ning Kaya kaming, Tabsu na. Ma'am Jovita G. Jovita. Rivera. Happy Kanya po July birthday po. 28, birthday na po kanta. Yung director na po ng kaya kaming Santo Tomas Campus ng Tabsu. Ito kay Kate po kay Domingo mo. Pila ni Ken Domingo? 14 years old. Oh, Baliktad ke. 14. 41. Happy birthday, Kate. Siyempre. Pangadi na sana yung naman ng kaya kang kaya to ng pagkalabing apong gino na munyetula po pang kabaldugan kingalduan ng kaya kang pasalamat. Siyempre yan po Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento. Bukas. Happy birthday po bukas, Ma'am Agnes. May boundary na pa mo. Oo. Milabas na naman po yung oras ng kakatamong kwentuhan, kaniting kabengyan, kaniting 9th episode ng KLJ's 8th season. May pagana kikatamo nung makananong sukat tamong pasalamat king Diyos, karing grasyang tatanggapan tamong balang oras ng biyeta mo. Kakaluguran natin mang kaligaligan king be, sukat tamong manalig king Diyos. Ako po yung Brother Jeffrey M. Gomez, kaya kayong kakaluguran kay ni KLJ, mamuna kaya po at pasalamat kaya kayo. At ako naman po yamong Ronnie David Kawing, kura para koning parokya ng San Matias Apostol, King San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Ating kakaluguran yung manalangin para kaya kayo masakit, amaniga pong kamtanyo, ing malagwang kapaldanan, bana kong lubos pa kayapan ng Diyos. At sana, midi ng pamikatagon, muna pasalamat, king nanumang grasya kalam pikalubing Diyos, dapat mayapang itamo mismo, king kasiwang yampang mayap tamong gagawan, iti ang maging mabiyan ng tanda, ning kaya katamong papasyaga kapasalamatan. At bakalan tayo po yung metong amasanting ng pag-anakaning kaya katamong programa king lagyo ng Yesus kaniting kabengyan mamiyang kapasalamatan king mission tang pakibatan. Abayan nyo kami pong pasibay kayong tutuking episode. Good night kakaluguran. God bless po kaya kongan. Salamat po, God bless.